upo na kungu. Pakausi mele si anga kaukayali. Ang ako sangi-sangi le lupelele malia faifol malaya koko. Fakau pue foi si ngefo pesenga para fenga yai malaku kelo longo. Me masuinga yo kakam kesa vaya ngalo. Lolo ai fisanga makangyang malu. Mga ko fa penga fo lingal kaya malas. Wa ya se ko fa ma se fa ko kanga ale moi. Kamale kumalo. Al payo kumalo ni kaya. Ang aleo fakashi malfinga ngalo le kuwa. Le kamu vifie fa mo kaya ngai. Longa yala payo le kuwa. Wa yala maka sawo le fofanga. E mai la matanga le ai. Le ai lava songa ka. Al kaulanga nga le sa mo le sunga kai ne kaya. Fama moya wala la. Fama moya sole kumalo. Momo mako fa kulo ku pua malong kapa fangua malai mo ngale malai. Ale lele foi mo kapu lele. Kuloma wala fiore kumalo. Wala fiore nga makapau. Ali makashi malu fale hanga. Elo mako kan ko ngunga leo soso kulilbat. Wal fa mo kaya malaso. Elo mako kan ko ngunga fika ukala lava. Aba ma ipu. Aba safanga na suwa wa pula makumua. Aba voi safo fua wa unga ya le fua. Aba lo sufa walo, lo so alele. Awala fa mo le so. Elo mako kan ko ngunga fa pupu nga yaso. Ai ngofo ya olo. Wa kamal malo. Aki fia kaukala la ko fa lalo. Ava. Mayele so ngoswokia. Ava la fia sa ai ma le koma ku mangua maka ma pulela ik. Yo ava fo ele so ngoswokia se va ngaulo sa ai ma puloko sa mo penga ye ngai kayao. Ya, swokia le la balea. Ma pena ya. Uya ngofanga mangalo skokolanga, liuya hanga fambarunga la ofenga le. Iska. Sunga laulen mare kwa. Ya paya wa ainga. Fakwa ma ainga sa mare kwa mal madu fakot. Au kana fa lolo lewa. O pe malai. Ya lewa ya lupesinga. Ai maaba kungase wa mango fa la le. Ya aul malai. Fa lolo ya ulem fa kaudia. Ya la fa el pule. Anga volama makoy. Ya. Ula iskama. Elo bisinga la. Waka mafa saula lang. Sungal kai sanginga. Kale, palwalo sungale. Miskal sunga la uli male ko kamale kumalo. Abelek. Sunga ko susul. Yara mango fa mabaw som kanga bega afkai mawaba afkai fa ko fala yaba yele so Samau walo longo le vangi mulimo au e pale le fumu le kaya
Pai pe kala ya ba pai o no mo. Malo, ma pule malo pa kai. A se au se dingoringo lo po. Ma mai ala ia I lo moe e le ka po ali seu. Awale fio lo fio ngai le ska. Va anga. Yo nga se po. Yo nga lauli o le pali poa. Fio kamari kumbalo. Le maave ese. Au kakaruega kai kasi. Pai nga kala wa fionga. Oe o le rupe pātanga kāna whai mai pui. Au wā. O kātua kungu mai kuato wa pegei. Le lea. Au se mingu ke a se alo angeai ka I makasi malonga whalea. Se isa ili se ngā whale a maua makopo ya. Kako whaleanga. Koama, pamangu fie. Parikongo o rua o isi makai e ese le whainga kai kuaso whapengei. Ele whaingo fie la rua whaukoka. Ai alo karikongunga. E ala le musmusunga le nganga paia. Awangai mai ka kou ke e ropa. E kasi alo ka kou whak. Elea. Wa mangao ai malolo kai au. O whalo lap. Wa pamalof kalai e lo. Aku lewa kai makali e wasi waloa mal whakapai al whaleanga. E wa e sufi le ula malalafo. Wa se molia te penga kai wa whaisinga avel kai au. Wa kula ngei kai au a mai malelau o lo wha moi. E ke fia launga. O aso wha pengei. E lo. Ele aso ai le lawaso. Le fo se kula fale le moi maka ngaku ya so wha pengei. Pele so maku kala. Le kaimia nga sa ngoa ye ka ko kamale ku malo fai kalo mo ngi. Le va ngo ka te no kilama. Ela fo nga ro ke ka kalo pa malenga maulalo. Fe ela fa pa. Alo pa kai ko. Le wa fe kalai o kaimi lava. Sa ngoa ai kamale ku malo. Ole a fai le kalo mo ko kongo fa kiu. Ngai ka pena. Awa. Kele ina ngaku I kuaso fa pengei usunga mai fa komo le nga pa ia ole tua I loroko mafuai inga ngai avea pasese ma sala ole ala lea kina ngaro malie ke wa ngi wali avea ia lo fa kawa tau kuai kasi mainga ma ka komo awale va mal maro alo fa lo Ngai ka kawa I lunga I dia vaenga. Ya ai momia le menga vakwai. Ba wale mengo fio nga lo fia pa ya vai ko inga le. So, le fio mai la ulu mali ko ai ai le. La kule lo ko la nga ngel la. Kai ko. Ol na wa fe ta lai vaenga le. Ia kia fo ia wa masofa le la unga kai minga sofia yava. La si mea. Kaua na koe whao popo le inga o le kua. I leo koe maha o mia fongi kala umi ngai kai pela whala. Nga kulea kākua I mai ama se munguia. Ea. Mamango fie. E o e se. Kou whai mea umi. O lai kai minge. I leo koe maha o mia ngi mea umi. Au ke loa le lei lau whakaupanga. Kau wau ma ia maama. Au kei mingei, ia, marofai. Mingska mal maro. Melea. A se whamunguia mai ia kia. Au se kakaloa I le kua uma.
Pasiku. Fea o iai lo whakanga ngai kaya. Ya. Alo. Anga ke kalai ai ke manga o ri klauma vaku ai ke kalai ai fa kai ro ki mama ainga ya ma ko vavalua ale la au la ko fa ko lenga ko sa mo ore mama o ia ale leia fai me pu pele a mai sa pu fo buam Love kalaiga kali magas ore ngaru wenga ngo faluma mal fleanga mo ka komu e fakulo kiki e sui ula mal la fa e ya le kala le kana lo alangi ka malo ai ngal kai ka malo anga sau nga e le mokula o mai anga kapten ai William ba ko kalo Ora so maku nga. O maku au me finga luega. Maku ke au mo ya mo po. Ai, ama ye ia lo fa kuana ya maku. Ora nana pa no. Fa kai lo. Fa wa u ka ko ngalwe. Wa ku ka fo. O ngale ko ma la ba se tuan. Sio ngai binska. Va kai no pure. Fai anzi, fai ako. Faskat. Olea wa mangava le ngaluengo le kumalo. Lea sa fe kumai muyao, mauru mkafo lau le maoka kakai. Awake ngafo le pale. Lea walua yalua ishwakanga le wakele. Le wa usi ava sabine le fa ko kana klainga kai kas o se ku kali makani o ava orai fa dali o la ai mo fa rumba mo fa o ai maroro tan mafi o le o si kauranga le wa ta ko va ka pui mo va ko kai chili le lan ele ngalo kai o ya kua e pe o kala aro wa kali o ka roku lai mo fu lai ngalo ki ngai o fa ile ngali mashiki awa fa fiku kai ngale la o fa usi am lai ku o fa anga mo ka ko ku malo lele wa makala ya sena le ala ile vai o bomonga wa fa kas o la ko finga Vai se usa i lo muku, se kulo. Mola ko si fonga e fai loai le fia. O ke le sola foi fa kama le po. O ke malanga loa fa lupe, fai li mofua, o le kai au. Ta oua sia le mau sa ori. Ta o fe siringia le kala o ainga. Le wala ko mai
se maku pala kali makasi mai nga marela ko fa munga pele kapwa mai la e munga ka uso e ka ni fueu ka le lo wale o se fale masang ngai la kunu ai ui le ala ngai pa na ka sua tiele papa o lo kaoko le kufukele. Ma whamaru ai le kuianga ki koi vao. Leo kse whakalasi u se e ki maoko. Ma le ngaru alili ai le ukunga sami au fungua se. Ai o ke ka le niu ai popoi. Si ui o le papa mali anga le kai. Au waa. Si sanga o makangi le moe. Mai kunga le leo le kua koko, male ni umba manga. Se kurau, le langi runga. E fio ai le kupu, male aliki o le mu. Kurau le silo whangaati, male wha fonga, i owa au le kua kikirias. Le kua paia. Ole, ufunga male maka isau o le fuanga le fwai mai ai le fwai talamo o le lalo langi ma mea kumwai ai o vai fwai mai le kala o nga kalangai kupu maka masuafa o Samoa ia kumaunga ia ma le lave ma le suaka le vau filifili whapea leo le akungu au se wali lingo le funga kia ua popongi maunga ma vangu ua pau le kua vau Aisha, wali kia fomua. Wango foia kia maupue. Ole kumalo ma le fua. Wai ngā fale seu. Wai mai au foi ngā feli wai kifa. Maala pa kama suafa ngā kai fale. O ngā poi whapea foi leo Samoa. Sewa kulini le kai ma ngā kai peau maka loloa. Ole ngā kai fale. Wa maki ele la mea wa paule kwa au mo kwa ma. Wa pe ma foligo ka au mo la folge. Wa pau ma wa ma. Wa pa ia ko fa le pua I malakia. O kua ma au mo mo sala. Fa sa ois kalainga ai mo gas. Le kamao Wapa ia, kore fufua malai sai, malai koko malai kuse. Afio ai la kou kama sua, ai ngai. Kere maana malai kei lai wa. Kana roa sama ka fio ya mungi malai mana malai fio ngai amas. A fio kua ya leria. Ka pau fa singa ya kore fa, a fio, pau inganti koi vao, malai fio ngai pa fungu. Ai pola pui mo falunga me falea. Kulea. Le so le waka le la mo le masinga. Wa kukusa fa lumangu e peo le faigo malofie. Wa paia le kala na ko e fio me. La wa fio ngal kai fongo lo fio ngal ni sta. La wa fio ngal uli. Ale mali koa. Ora wa fionga ngai po lupe maxila. Leua tea. Ora kai vau smi. Fio mai ka maoli kumaro. Fio mai pa urulungo. Mtanga wenga ako maro. Nga kulea. Ora kou pa ia angi ungui. Olo ko wa kumangiu sau maka. Lele wa kalali ai, lele ki kai. Mese ka ai papai. Walo longo ai mauro le kula blau. Male folasa. Akulea. Ele ma fainga pa e tau au whangainga so mako vai.
O ko pa ia mo ko mamaru maea. O nga fili fa kiki o poula. Ma e lei fa siapu. O maea nga kosi lau ki mea kumbau mo leo bau. Ma ia fa uli mo sa sa mo kai nga kulea. Aole sa. O pa ia para ki wa koa. O nga o fa moi moi. O le mangu lau ki o le nea. A fua makangi lau fionga le minska. Fa koanga, fa perta mao le kumaro ngei. Alea, te o nga iai le kalomua, le so. Fa kai, sa unoanga lau sunga, ta maa fai sau. Ele ua maku, sa sanga leu kunga kau fa ua, ke riso malanga u porporo. Kau ia inga ia, a veo se faku la au. E pa u se ele le. Ongi kau mafa fa le nganga. Le au kau mafa ai sa moa akua. Ka kulea, lea. Fa kai le kuelo wanga le rei. Lea we, a au kai kai no la kula ko le ala. O le afe sa ko le ala do. Ko malanga mai. A ko la sia le tungu ko le ala vale lea. Pui mala bea i le kua. Lo ko soi fua ka ko fi roi mala ki ngai mo ka fi ai. O le ni inga ngai le kua o kuri ala va pu. Paro fa. Fa kai lo fiona. Ai que fomo. E tatafane le su al sunga le whawhengainga. Fiolau fionga i le Leeming Star o whātoanga mwhai ngā whaiva. A fifio whaurulunga o matanga luenga al malo. A fio foi whaalapo tukutonga ma pisinisi tuma oti. Ua mawhai ana o tātou whātasi le nei tai au. A tā lolo foi pa ia malo lo tātou i tū malo ua au fia i malaitia nei. E a vea lo leo e whai mafonga tau momoli o le i tū malo. E momoli atu ele nganga whaftai tele i lawa fionga i le Minsta. Ai maisia le matanga albenga. I le ngata o le whama ite ua whaia i lo tātou watu. Ia le whaava noa mai o lo taimi. Ma le matanga albenga. E moli mauina, a wha malo si au foi. I tau mawhainga sinei tu malo vai vai. Whaftai tele le amana ia. Whaftai foi le lango lango. Ia o talo lawa. Ia wha peono tātou ngā lue whatasi. Ia ati ae. Ia tutonu o tātou a inga. Ia le ngata lea o le selumanai o a inga nuu mai kalesia. Ia maua isevi inga o lo tātou tapa au le langi. Ai tu sai o le nei aso, ia na le upu whaftai. Ia vea foi le nei tula watu e le whaftai tele lo tātou fio anga nei, le fio a inga. Le ftalainga tā lima ma le malu al whale a ana. Whaftai mo le tāpena ina o lo tātou whamoe le nei aso. Watu foi le nganga whaftai tele i whalapot putonga. O mawhai ona whatasi mai le nei tae au. O se vai nga sa tau mawhai iai. Ele ngata ina whaalia tātou fua o whatoanga mawhai le leanga. A o le whaalia foi leo nisi o ati nae o lo whengai ma a inga o le tātou i tū malu. A ua whatangisia foi a tātou pisinisi. O na e tele ina whaingatā o na o le tātou i tū malu i a pia. Ia e maua foi lava no la tau te a fio mai e. Ia se sila foi e tau a fionga li, pa ia o le tātou fioanga. I nisio o loa, ia mawhai e fisili, a o le temi mana o mia e mo lesi tātou miliona, ma lesi tātou miliona, ma lesi tātou miliona. A leo tau sila fia tonu watangata, tau te a fio, ma maua me iko te skanka, sfulu paseni. A e mo le nei aso, whaftai lau fionga le Minsta, ma le mtanga alwenga, ia whafua loa le atua lau soifua, a wale tau tuaina o le tātou malu. Ia whapea foi le mtanga alwenga. Manuia le tātou wasu. A malulua tua le tātou no. Le ase whaifua wa maua mai le tātou whainga malo i le so. Ia whamarulu atu. Saunia le tātou whainga malo, ma le tanga luenga le tino i tupe se furu wafe tā la.
e momoli mai nei tātou tu maloia ngā lima iai le so mal whamai moe. Au nia tanga luenga o whato angam whainga whaiva tātou whaisua 5 selau. Ia tainane a tātou wia tila pia 5 selau. Ia tainane a tātou whawhailere ngā limu i le taimi tau te sāuni ai. A wafa moe moenga o ia tulanga o le ala leo le toe tula iatu ma le ngang whaloalo. Ia o le amanoni leo tātou wasisinga. La o tuela o fionga le minsta. Ia, maloutou laulau. Whapea whaululunga mtanga luenga. Ia whapea fwea tātou company. Ia, amanoni silsila ili tau mwhainga ili nei aso. A whai awa e fio atu le vaenga o le awa e manao whatau loa. A le tuala iuta. Ia o lo i e tātou company al Bluebird. O le company numela tas. O nei e 5% le pau o loa uma o loa iai taimi nei. Moa vao 5% le pau. Ili yafi 5% le pau. O man saunu mai ai tu ia opo fumono. Vaenga lea. Lea whaluan. Te
kuai lo sa le fo ka pega malhemba le wa ai uma me o me pong o lua mo lo fatkua o le kampania Blue Pets a ka pinga inga le vaenga lo sunga mafkar lo falo lava fa aftai Malu baptai, malu ftalai toa. Na tole atatu wo lava tatu por kalame. Ona tele toto no ole. O tatu malo neas. Ae ole vaenga ole a tatu so mayai. Ia sau se taimi sau no atu sau no anga utuore neas. Le fionga le minsta. Ia ole abno lene pa ia maulunga tatu nu. Ia wale tatu wa fatali malengang falon. Ya, yo mayo. Mai kala mai au. Lawa fiang al sai pomo pro fiang al ska pa pa. Pa pe foi. Kamare ki maro ngai wa ma ku fa. Fiang al ska ya oil to set fix. Ya, na kai le. Ol pa ia, kal ma ave e ko da po malo. Yo mayo kala mai au. ato malo yo mutula no farpea ati kapau painga le kono kopinga ya kainga ni ko le ma ulu mole ya so ta ko ma fa nang maro se ko muia maro lang ma Avo corrado. Vamos a ir a la fale. Agua ku mo manga. Mayo le wai ku mo la le lai kulan. A emo fa le wila lu loko li. Mala malia le kulan. Wala fa nga malo sua pa wa tugua. Mga pagua. Ay sa il malo ay bali ko. Alu ko le tao le bakele. Wa ba ka diu fa nga malaka. Le nga malele le kupo sa moa. Wa ka dia le loku sa moa. Le ala le ka lu lu sipa. Nei ka ko. Kasih bainga, ele se lupe ka kono bau. Ele se fuku fai ko tele au. Arko fasa fa mo goi ai kap salaya. Ya ulo ngafar ku ya. Ya la kap fa yeso. Mga kola eya. Yo se kaga malu la wa fioga minska. La wa fioga le laulio le mane ko. Kangange la wa fioga. Oi sul. Sete sista. Ma perro rumo mkaga wenga. Ase padi waga ngai sai ni sama. Wa sa kai. Pati pati ai le lofa mo la le le ko wa de so mo pa pa boy. Apores. Ingala. Abia la bari. Wa de fionga yar kelba. Dia na mai po wala fionga le alo ku ya ka mo le na fionga ya te go ba